бүгінгі думан тойымызға қош келдіңіздер. Ендеше тойымызды наконец-то бастайтын уақыт та келіп жетті. Ендеше қиын болмаса барымыз орнымыздан тұрып, ортамызды толтырып, құдалар мен жастарды күтіп алайық деген ниетіміз бар. Келіңіздер, үлкені бар, кішісі бар, барлықтарыңызды асабаның алаңына тойхананың төріне шақырамыз. Сіздердің құрмет қошеметтеріңізбен ортаға кешіміздің зейнеткерлері Ануар мен Мәжит шақырамыз. Келіңіздер. Жастар шығады ау! Осылардың тойы ау! Осыларға шамалы алмаса ұят болды ау деген жоқ па? Жастар ортамызда! Ануар, сіз осы жерде тұрасыз, қойда жүрсіз. Көрдік? Құрмет, қанша тойдан болғың бар ғой? Невестаға бұндай шапалақ есіме вообще бар ғой, честно. Сізді осы жерде тұрамыз. Ануар, қазір былай істейміз, қазір музыка қосылып, мөлдірге қарай билеп барасың. Осы мөлдір болады ма, ағам жоқ па айтады. Келісіз ба да? Ануарға шапалақ бар ма? Ануар ортамызда, поехали! Шапалақ, шапалақ, шапалақ! Поддержка, Майда!
Рахмет, ойнатып сіз бағанымен бәріміз шегіміз қандып сізге ризамыз. Рахметімді айтам сізге де.